Non Sojong, KATSSA hamphang asong atum lapen keprek jam asong atum pen tongsekot pen mei kepha. Non la aku ate alanglitum aphan laisi, 3 number to. Lahorijan along risim pen banghini police arideng kachingnang. Lakha 21 Borjan constituency arat MAC Surjya Rongphar aphan karchopon. Karbi Longri Abirta kelang rapet arat do-an aphan kardom pajir-iklo, kardom. Non Karbi Longri Abirta kethan ponji abang neli Sami Josephine Tissopi. Lasi non birta angton pen arjupon-ik sinang. Koilamati tovar chekrok krok thom along KATSSA atum pen mei ingnipon. Lasi non kevangji aningkan pen ke dak Nilip along setame EM arpu nangpivek nangji. Lapen ke non het jong ke-undun Petro Rongpi aphan EM arpu nangpipon thekte mesenji. Athe kedamtang an setame EM kave pen ajok penang an kachingthur amo thekpon longle. Lapen keduk akesung kachetong nangdo. Lasi non kevangji pen ke Nilip arat atum aphan seta EM arpu nangpivek nangji. Lapen ke jongsi nangpiponpe lapen ke Nilip arat aphan nanglangponpe pulote CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan setame pinpur alo pijirpon nangkokpo. Lapen ke Nilip arat atum chingrum pen EM arpu nanghang nangkokpo puta pherangke athengno ningjepon. Nilip pen Joysing Teron, Karbi Longri Abirta. Nelitum hitame nangvekji pu ajoksi pini nelitum ladak lapuson amei mate lapuson a press meet abang nelitum do nangkoklo. Athe kedamtang ningkan phlikep ba ningkan phlikep ra pho angbong nelitum EM kavedet ajok nelitum kechun nangji akam abangke nelitum pechun pon un-edetlo. La anpar nelitum puponji non sorkar along kedamtang bangphu kele ahut methang methang banner dorep ajok ason kaprek kaprek alam nelitum chipu chiningje do tahai. Ta alam me lake damtanglo, damtanglo. Sonsuri tame nelitum aphan diya ponra nelitum Nilip arat pen nangchetoidun a representative abang aphan nelitum aphan EM arpu, mesen EM arpu nangpipi ponra nelitum Nilip arat apharman kachingthur kangtung mate nelitum akar-i nangpeplengpi asonte nelitum aphan meparviji pusonsi nelitum ahin pen chiningridun. Nilip arat akesung birta lapen kaprek kaprek media along ko-an nelitum peklangtanglo setame nelitum aphan ardi kavedet ajok nelitum aphan abangke nelitum arat atum akar-i nangpeplengpi asonte mesenji pusonsi nelitum ahin pen pachinidun ingtung. Non EM arpu mate non la CEM arpu chebatdet, oath taking det aphi jongsi nelitum aphan EM arpu nangtangtedet pulo putangte nelitum Nilip arat atum setame pine pinpur alo ako nelitum CEM arideng pele damji. Lapen anpar nelitum hitame akenang do putangte nelitum Nilip arat setame thurpak pen nelitum hitame nangkachehangdunji aphan nelitum akachesikding hitame do. La-ansi nelitum media ahin mate nelitum la KATSSA hamphang ahin abitung pen ke nelitum puponlo. Pine Nilip arat pen nelitum jongjung pen hitame rat atum pen kipuji ta do tahai. La kadokave hitame nelitum ako puthot kaprek atum aphan setame apor abangke nelitum pipon thulo. Mission atovar chekok mate Phangcherop atovar chekok along press media atum pen lamthe chepachoi pen pini nanglitum pen isi Nilip arat apharman lamthe kepedamji aphan KATSSA hamphang asong pen KATSSA bitung atum lapen neli KATSSA president Nilip president lapen Nilip arat apharman lapen bikhek ladak specially Koilamati arat atum nelitum akar-i alam kachiniji aphansi ninghanglo. Athe abangke ladak Nilip nelitum penang an aningkan angbong kesung kepho alam angsong along an kepachinidunji ninghanglo. Atheke ningkan thomkep phlikep sose nelitum representative chetoidun pusitame nelitum EM kelongdunde pen ajok nelitum akesung penang an dolo. Lasi EM kave pen ajok nelitum along penang an kachingthur nangji amo ko-an ma kachingthur nangji nelitum Nilip arat apharman kachingthur nangji abangke chingthur un-edetlo. Lapen ajoksi non aphong bangphu kele ahut CEM arpu bangphutin MAC kethurtang atum mate kehaitang atum badu ba bangpak aphan le EM arpu pi pusita, o CEM arpu pi pusita, nelitum Nilip arat apharman abangke EM nangpiponvek asonte, nangpipon asonte pusonsi nelitum ahin pen choningri dun ingtung. Pinpur ponme, kedamtang niphai 28, Phaikuni 2021, KATSSA abitung pen kepangdaktang, nelitum election doji, doja pu aphrang pen, election doji pupe aphrang pen nelitum kemang pon abangke non aphong bangpu kilik ahut bangpu ba dule haidun ba jokle nelitum Nilip arat pen representative nangchetoidun pusita nelitum aphan ke EM nangpipivek nangji pusonsi nelitum keparno pon dotanglo aphrang pen. Pi apot ma pulo tangte nelitum along penang an sorkar pen nangpi scheme do sitame Assam Darshan punon, MLA scheme punon, PMAYG, MGNREGA, lason thakthak si MSDP, lahai nelitum aphan nangpitang an sitame kechunche keplengple si nelitum kethek ponlong saidelo. Pi apot ma pulo tangte nelitum aphan mesen arpu EM inutbak aphan tame nelitum aphan nangpiponpe ajoklo pusonsi nelitum matha. Lasi nelitum chipudamlo pulo tangte Nilip ke zero development si nelitum ketheklong. Lasi nelitum aphan non aphong abangke Nilip arat apharman ko-an ma nangkangthur abangke konane dhorom asong mate Karbi Anglong Territorial Social Security Association atum pen press meet along kehang along nelitum kaprek kaprek organization atum ta dak cherapdun do. Jasemet pet ke nelitum ladak NGO mate Green Farming Society, collaborated NGO atum pen sitame ladak isi ning kehang chepaklangdun ke lahenlo. Pining 2022 armu matangte bangphu kilik along MAC anghoi ladak Nilip apharman sitame nelitum akehai Srijut Pabitra Rongpi aphansi rat atum chongvai pen pehaidun iklo. Lasi alangliphan sitame kedamtang aningkan an sitame la EM arpu kavedet pen ajok alangli jakong chiting un-edet pen development ason ason tame alangli kesang hik do. Lapusi non nelitum la NGO align pen sitame isi kachiningriji pu ke pu henlo, jasemet pet ke neli la Karbi Anglong Autonomous Council nelitum aphan jongsi la nelitum aphan nangkangvaipi mate nelitum rat pen nangchetoidun tang MAC Pabitra Rongpi asangho aphan jongsi nelitum Nilip apharman aphan EM ajat arpu sitame neli pipipon pulo tangte nelitum ladak social organization atum pen, rat atum pen, hamphang atum pen ason ason akam keklem ma cherap chiturin pen nelitum sitame ison angdeng keklempon iklongpo. Lapusi mo pen ilitum KATSSA asangho atum pen sitame alanglitum keningje ason ason dolo, chethanlo. Lake neli rui thuvai ve sita chok. Sari just pet pet ke nelitum ladak Nilip aphan kementun ne pen sitame lason EM arpu lapuson kehai tang atum aphan sitame piponpedet ajoine nelitum Nilip ke kangting asonsi mandet. Lapusi non iphongphong abangke nelitum Nilip arat aphan nang-ingjinso pira. La nelitum nangchetoidun non sojong sar Pabitra Rongpi aphan sitame nang-ingjinso piponra, Nilip apharman, Nilip arat aphan nang-ingjinso piponra. Non la arpu mate alanglitum aphan la isi seme kepedengdet pen arpu baki hini kethak ahut alangliphan sitame nang-inghonpi, nang-ingjinso pira, Nilip apharman aphan pu nelitum arat aphan kangthurponji asai kedengji aphan along nanglitum sitame, authority atum sitame alangliphan nanglangpipon asonte pusi nelitum ning rotkut pen nangchiningri iklo. Bokajan Police Station kaparlo kedamtang Vosik niphai 17 arni, arni kangsam porphai 3:30 apor malom Bokajan Police atum joijoi pen birta kelongdun atengsi Tila Basti Lahorijan Tea Estate along kiri kakuruk dam ahut ebong 303 rifle, ebong DBBL rifle lapen ke hele amu mu kereng mu 75 an kelongpon. Labangso along Kabil Udhan Laskar arta 22, Cachar District asor lapen ke Manik Ali arta 28, Darrang District asor atum aphan police atum ingnangponsi alanglitum cheparidengponlo. Operation কৰি পেলাই আমি আমাৰ যিটো খটখটি থানা এলেকাৰ লাহৰিজান বাগান আছে, তাতে আমি দুজন মানুহক কৰায়ত্ব কৰোঁ আৰু তেওঁলোকে লুকুৱাই থোৱা অৱস্থাত এটা 303 ৰাইফল, এটা DBBL rifle, 34 round .303 live ammunition, 7 round .22 live ammunition আৰু 47 ৰাউণ্ড বিভিন্ন বেলেগ বন্দুকৰ গুলী আৰু সাত ৰাউণ্ড 12 ব'ৰ এমিউনিশ্যনৰ লগতে এটা টেলিস্কোপ এনেকে উদ্ধাৰ কৰা হয়। সিহঁতৰ আমি দুজনক কৰিছোঁ, এজনৰ নাম কাবিলুদ্দিন লস্কৰ আৰু আনজনৰ নাম মানিক আলী। ক'ৰ পৰা আনিছে আমি গোটেইখিনি ইণ্টাৰগেশ্যন কৰি আছোঁ। তাৰপিছতে মানিক আলীৰ ঘৰ হৈছে দৰঙৰ ঢলাত আৰু কাবিলুদ্দিন লস্কৰৰ ঘৰ হৈছে কাছাৰ ডিষ্ট্ৰিক্টৰ সোণাৰী থানা আণ্ডাৰ, সোণাৰী থানা আণ্ডাৰ। Lakha 21 Borjan constituency kaparlo Hidipi Sericulture asai hem along Borjan Mandal Committee atum pen chepatirpi ponsi Borjan MAC Sorjio Rongphar aphan karcho pon amei paman pon. Borjan Mandal Committee meiphu Sonaram Singnar pen kachari pon amei along Borjan MAC Sorjio Rongphar, abarim NAC Longki Timung atum pen chenglok BJP Morcha along klem atum lapen ke BJP along klem rapet bangphu bangphi atum chetongdun. MAC Surjya Rongphar pen kaningje pon ke Borjan arat atum aphan non kevangji MP election aphrang Borjan along kechengsi tovar si klem pon paphrangpo. Lapen ke election aphrang rat atum aphan lamchak kipi ason an nangpapleng pipo pusi lamchak chepaklang ponthu. Sangti Hidi pen Projen Terang, Karbi Longri Abirta. Isi ke Borjan arat aphan lapen nelitum Mondol Committee pen dak Moso Mondol along kachar atum ko isi nerkep morcha do, Mahila Morcha pen chenglok kaprek kaprek morcha do, alangtum keklem kachepaduk alangtum aphan choro pajirlo, ini klong pen. Anparta me labangso keklem kedam along nangkacharapdun thu nelitum District Committee pen nangtoidun Vice President Roland Killing do, lapen hala Jiwon Chandra Pathak, lapen hala Silpi Sering alangtum kadokave ta chepadukdunlo. Lalo lasi la anparta me rat party along kedo pen angtan rat atum nangchitudun. Ning ke nangkachethe nelitum BJP party aphan ning kachethe dolo, lapen anparta neliphan ta ning nangkachethe dolo. Labangso ajok telang labangso pini laso result atum longlo kehai. Kedamlo lipute dak MAC kehai a record ke first time lo, mane three dok si pen abat kelong ke alam dolo. Kaprek kaprek along dong tahai po, mate MAC kehai, so margin abang ke highest ke la non helang sudah alam dolo. Thik tame mohai nelitum a president keningje asonsi nelitum ko-an ma kelong nangji kehai nangji adim abang longpon keder abang tamo ningduk dolo. Masi mo alang president keningje asonsi neta puthot punipo alangtum kopi apot ma candidate aphan ning dokde apotlo ma, BJP aphan to ning dokde ma, ma tangte hadak local committee a president secretary aphan ning dokde ma. Halabangso alamthe abang itum puthot dam, pusi aju dampo rat aphan. Pi pusi nangtum, nelitum ahut nangpipidetlo. Pura bangso aju nangkokpo. Te, mupen pulo ingkoi ra throk remdet ke lamso lam kali. Lalo. Ako laso abang isi langdamlo pupun ta, tame ako ning kethe dam ni abang ke langlo chu damtang, MLA election ahut ke, kerem lang, tu kerem lang hala adim abang ke. Non batai abang ke hadak so ke single digit ko do ba double digit anchot do puta. Non batai abang ke pharo kelong pensi kelongdun dolo. Kerem kerem dolo ta pharo si longlo pu langdamlo ni pu tangte hadak nangchingthur dolo labangso a record pen abang ke. Lahai lo lasi kevang ilang arni abang ke kechok si kelele de manta chepakeng dampo ako pen pulo kachingthur avarsai development akam. Lalo ke-ongdung neli aphrang aphrang kapubomlo je Borjan along abang ke jun alang pen tovar ave. Tovar ave pu la tovar kedo, cheleng jam mo kedo lo. Ta non ason ave cheng cheleng ave. Ante halahai tovar mukha abang. Arve le jang non ani le so non na ningkreng non balo mo cheleng kun na tovar keselam ye aphan abang ke. La kechengsi neliphan apu te tan apu lo. Lasi neli klem ponpo, lalo chechak ating klem ponpo. Lalo lapen tumi het nelitum joint parliamentary meeting dolo, bang kora throk MAC, MLA bangphli lapen MP. Itum amei dolo, thik laso amei ahut si Assam Chief Minister alang phone nanglo, Speaker along si kali pulote itum MP election ahut kopi alam pen itum vote kehang dampo. Pusi lang dampo. Lalo lasi tuin itum aja kali semarlo ako non antar ke itum sema dopo. Labangso alamthe abang engineer, PWD engineer aphan pidampo, alangtum senior semarpo, iklo ya nambong, petang un pu alangtum kipu pusi, labangso tovar keklem ponji abang ke, non ningkreng nangle te chengpon phitpo, pu alamthe si ningthedam pamelo. Declaration do teman ta lake CM si pekponji apotsi labang purisi. Tui ami nelitum joint parliamentary meeting along CM aphan ingvai-etlo, lake itum Team Karbi Anglong leader Doctor Tuliram Ronghang lo, laso pen thu speaker apu aphan ingvaiponlo, lake la Raju Tisso aphan ingvaiponlo. Lalo nangsi la ingkoi arni simi dengpo, laso simi denglo, lipu de alangtum apu si dengpo, si denglo, laso apisi CM si, EM aphan ingvaiponji. Tapi kopi kopuson ma pu, komat tong EM longji ta chinine, komat kopi apu longji ma ta chinine. Lake CM aphuthak si itum pudang vetlo. Morcha nerkep do, laso angbong pen Borjan angkang 64 PS do, laso pen angbong dak Borjan angkang BJP aphan kekroi arat atum do, korte lapen atum alangtum chepiduk, alangtum keklem kebor-i, laso arni si nelitum dak Borjan pen kenono batai, nelitum haidun pakalo, laso ateng pen si nelitum BJP aphan soidun, akai Surjya Rongphar aphan dak Borjan, 21 nong Borjan alangphan hai pemeka pensi nelitum alangphan dak Borjan pathai dun. Lasi kevangjilang nelitum haidet pen ason ason keklemji kedamji abang nelitum MAC pen chingvai sar, kedon sar lapen party pen chingki chingvai si nelitum ajar akam kami klemji. Halo, mane la Karbi area nelitum BJP pen hong oidet la bong neli lo. Lake ahok lake menang anak atum lake ining alo alam chepharai theke, ining alo alam chepharai theke, nelitum ladak klembom dambom chepaduk rapet pusitame, anuttin akorte anuttin ingjir aphanta aning kopine, aning kopisi kemathane labang nelitum ta chinine. La pusitame dolo surke keklem chepaduk rinti lo, pusitame non result abangke la Karbi area an polling 26 ne do ke labang nelitum BJP remdetlo. Pusitame alangtum keklem chepaduk pen ke-un-e lone, mate alangtum akaprek, alangtum aning arlo kematha kedolang ne labang chinidetlo, pusitame nelitum la Karbi area polling 26 ma nelitum BJP atum, BJP pen remdetlo. Non ahok non nangtum akarju non ningkan sira chiti man velo. Tame la keremji a, keremdet api asong kami, dak local committee president secretary do, party keklem a-leader atum do, ko latum pen chingvai chethan, chingki chimung to, non kevangji MP abangke, non remdet pusitame non kevangji MP election abangke lake, ko laso polling kerem an polling kami, nelitum mesen pen pahai dunji, athe ladak non labangso MP abangke, la leader tame nelitum, mena an aphan lang pen, ma aphan si non batai ke labangso election ahut, leader, so polling pen kehokji man nelitum labang chingvai sar, chethan sar pensi langpo, lasi kevangji laso MP tame, kerem a-polling tame non batai abang nelitum abangke, la kevangji MP abangke remde, nelitum chingvai sar chingki than penpo, ako an usin pamit ni. Birta pansing ton paniklo, dome thakme, kardom.